será el primero? ¡Yo! Tengo una historia súper aterradora. Solo espero que todos hayan traído ropa interior extra. Bien, estaba este leñador quien se perdió en el bosque y caminaba en círculos como un tonto. Pensaba, ¡viejo! Estoy muy perdido y camino en círculos como un tonto. Pero luego encontró una cabaña y dijo, ¡genial! Me relajaré aquí. Pero lo que él no sabía es que los otros leñadores dijeron que estaba embrujada. Ese lugar está embrujado. El leñador estaba relajado cuando escuchó una voz muy espeluznante. Logré atraparte. Ahora voy a cenarte. El leñador había pasado por muchas cosas antes y no se dejó asustar por eso, así que volvió a dormir. Pero la voz espeluznante empezó de nuevo, solo que más fuerte. Logré atraparte. Ahora voy a cenarte. Este leñador se estaba asustando y dijo, debo averiguar de dónde viene esa voz espeluznante. Logré atraparte. Ahora voy a cenarte. Él accidentalmente encontró esta habitación secreta. ¡Qué escalofriante! El leñador pensó, voy a entrar en una habitación espeluznante, viejo. Pero estaba completamente vacía, excepto por este pequeño, extraño y misterioso escenario. Movió el telón y ¿saben lo que vio? Un pequeño mono loco con un moco en su dedo diciendo, logré atraparte. Ahora voy a cenarte. ¡Oh, amigo, eso es asqueroso! ¡Eso fue de lo asqueroso! Salchichas con papitas, banana frita, ositos de goma, mentas, ketchup y helado. Hashtag mi postre de hoy. Hashtag voy a vomitar.